Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 31 tarík Marc 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Yián óilde hóbor no hotá, mogor bicí dicár fari de héddur eriya nizor opinion fúnile faida táiba. Añára ó manúiccúare bicí muhábbot gorí, zibáye Bormar zalem Buddhist government, military zibá asé, zibáye Rohingyare nuksan gorí híbare mare de íbaye, íbare. Añára ó manúiccúare bicí muhábbot gorí, hotá fissá bicí eri aiccí de, yiántu cúru goijjí de gela bec hotá haçi di félaiyóre, baiththá ófan. Noile bicí hotá fiçóttu aró roiyé de. Añára ó manúiccúare bicí muhábbot gorí, dilor sáñte. Óbi zodi ba Rohingya ódde óile muhábbot dui guna bicí. Zibáye Rohingyare basaibálla buliyóre, Rohingyar izzotore basaibálla buliyóre moidanot zaiyóre kéle. Zibáye Rohingyar izzotore basaibálla buliyóre kaferor loi lore, maramari de, mootor foñtot zaiyóre kéla. Añára íbare bicí muhábbot gorí. Híba Rohingyar bútotti zibá óibou goi, halaiya, dolaiya, lalaiya, malaiya, salaiya, zedún asé, zelaiya óibou goi. Allaye híbare rahmot gorouk, híba zibá óibou goi. Hala dola forok nai, lal hala forok nai. Muhábbote muhábbot íballa. Zibáye agottí zaiyóre borki baite giyé fán goríyóre, añára dóriyoré, sóiya, íba dhulaidde, íba Rohingya, aññí Rohingya, fólana, sína kúli diyóre, íbare mariyóre, añáráre maijjé de híinoré bodola loiyé de en hoói zibáye dhula, añára híbare muhábbot gorí. Tar mani eilla noó de ki honó kunattí fotúr bándi loiyóre, elbamoré ekkán loi ekkán gañtí di, yiánolloi uánoré gañtí di, yiánolloi uánoré gañtí diyóre, senelot tulí diyóre. Kiyá aijkal zar intán tar muúntu. Zobana soledde ibát zar ektebar, zar intán tar muúntu. Kiyá fottí zonottú uggúa mobail asé, héçe sailé deké, hoói fare. Iín fotú hoóñtte aror, ibá bídiyo hoóñtte banaiyé. Iín fotú hoóñtte aror, bídiyo boinno hoóñtte. Bekkúne ehón hoói fare. Filhál híin furan. Híin furan. Noiya ham goróinnare muhábbot gorídde. Añára furan ham goróinnare muhábbot gorídde noó. Ar furan decci han óigiyoi de íbare tali zura didde, hítare muhábbot gorídde héen noó. Ehón zibá ham goróinna, ehón ze ham goríbou, marketot filor mazé zibá lami ham goríbou, añára híbare muhábbot gorídde. Híba añár muhábbot ola de. Ek zobanar mazé añára juwanir thaimor mazé bicí maramari goijjílam lo. Ehón nofarídde, tóile tuñí búl giyó goi. Ehón goró, añáttu ehón laadde. Ehón goríle tuáñre aññí sabác di faridde. Tuñí 2010ot kélailá de. Hé meçol 2021ot zaiyóre kélaibá de íbar mazé nofaibá. Kiyá 21or mazé boli noiya uçá foribó tuáñr bútotti. Aijjar filot, aijja kélaiyóre, aijjar fotú mari, aijjar bídiyo diyóre, héngoriyóre koumor muúntu házir ówa foribó. Kiyá? Ibá 2021, ibá 2010 noó, 2000 noó, 2010 noó, 2000or agor bídiyo noó. Híyar fotú bídiyo híin loiyóre zodi tuñí aijja filor lami meçol tuwódde óile honó ham nái. Aijjar bídiyo do, aijjar bídiyo loiyóre, lotkaiyóre, hóñla gañtiyóre, séñar diye fangori zibá daháiba, ibáye koume, kiyá zar muúntu tar kemera. Báttin hái de ere ekka gori engori elan dile mottora fóñti fóñti aiyóre forer gái. Maincé buzí faredde ki ibá aziyar no, ibá e bosóijja no. Iín 96r, iín 2000, 1990r, 1908r, 1910or, 1950or bídiyo iín, fothó iín. Ótfa. Kiyá zar muúntu tar imtián asé dé. Dó yá nodó yá honíkka bídiyo tuillé iínor hotá nohoóir. Maincé de bídiyo banat táibo, tulat táibo. Híbaye, zibáye bídiyo híin banaiyé, uggúa bídiyo solibálla bóliyoré banaiyé. Hodún fothó loiyóre uggúa bídiyo banaiyé dé, iín uggúa bídiyo solibálla bóliyoré banaiyé. Filhál íbar bídiyo héddur modé solok goi. Héen no, ehón añáráttu zuktir mazé aiyí. Añára ehón zuktir mazé kiyá íbar bídiyo gán kiccú añsá misá lagai dilé, senel hoddúr soli geló, bídiyo gán hoddúr soli geló. Toi hodún koumor bútore matbul ói ailó. Ziyánor zoriya muúntu ekkán fiucar asé dé yían borbad ói zagói. Muúntu ekkán añárátti aiyér dé ek mac di macor bútore, yíanor bútore bicí dase ekkán cañs asé. Yían borbad ói zagói héndilla saát duwai bái. Koum íbar bútore fosad golok gái, yían borbad ói zagói aiyér dé yían. Íba yían saát dé, íbar bídiyo salaiyóre koumor bútore borbadi aníbolla. Zai no bouk, zeddúr ó, hotá yó hoói no zanir. Baki raha añárar ziyán ekkán hudud asé, añára héçe no. Bídiyo furan híinor mazé no, añárar noiyat. Añára ettefak óiyoré, muúmikká zaiyóre, duniyair muúntu añárattu fattór boni tíya gobor dé, cañs aiyér dé yían dóri faribán. Híyan ki añára bekkúne zaiyóre dóijjum? Náki ódode itiyó, utiyó, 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 beggúne zaiyóre sor hoñcori diyum? Hotá yían óiye dé mosala. Náki cañs duniyaittú diyan ekkán añárar Rohingyar koumor uore ekkán ofar aiyér. Rohingya koumor uore ekkán ofar aiyér, Mok Bormaye dibo. Tuáñra e golo wai. Híyan ki añára ezzon háilla gá zaiyum náki hé de asé beggúne berai surai dóri zaiyum náki beggúne fóñti ezzone uggúa uggúa neta di beçaiyum agor dór sor hoñcori zagói fán. Yían añárattu báfa foredde, añárar mudda héçe. Añárar bekkúnor muk héçe. Héçe bicí zorurot de. Endilla no dekí añárar, tar mani, koumor muúntu pawarcali óibolla bóli óre misá kisá háñsa kessú lamai don. Héen gorón, héen gorón, héen no ya. Héen zoriya fosad bade faida hono mikkátte óibo de nái. Añárattu lagedde cis hodún asé. Uba ducmon no, ibá dustó no. Yáni añára ekkán hotá dekí dilor sáñte, dilor sáñte Bormallai mukabela goré de, hítararé bicí piyar gorí hoóidde. Añí hás gorí, añí nize uddá Rohingya thaimor ARSA re añí bicí, bicí muhábbot gorí. Hítarattú dui ekzon cóhid ói zagói mazé mazé. Hítara maincóre mariyóre bídiyo yó tuli di félai koumor muúntu, añára ibá maijjí diya. En hoiyóre. Yíanolla bana. Taráttu, tará yó, tará nizor zan nize Bormar hátor mazé zaiyóre, maramarir mazé zan diyé dé héndilla bídiyo ókkol asé. Bormar sorkarottú ceña goré. Aijja ARSA duizon mariyóre de asé añára lotkaiyé en hoiyóre. Hítara ceña goré. Tóile híyan háti háti óide yían dilor sáñte biccác gorá foré. Hé hísabe buzá zadde, buzí de, itará decór bútore asé, maramari gorér. Oinno duniyair maincé ikká kiccú hoilé ar biccác no óiye. Kiyá itará decór bútore asé, itará kobi na kobi hámla gorér. Añárattu endilla uggúa manúic bicí zorurot. Híyanolla bóli óre yíantu ekkán especial ói táke de ítaralla. Ziyán 80 bosór, 70 bosóijja, 50 bosóijja buríye Irani burká findíle, ziyán juan beçiyainde findi, ekkán mesale hotá, ekkán uggúa juan maincé findíbo de híba loi, burá maincé findíbo de burká híba loi, ere cúndorot mazé, háñçat mazé, solasolot mazé bicí bec kom óibo. Bicí bec kom. Ziyán riyel óide yían loiyóre, ekkán baáttu ezafa, miyai juai aníyore lagai dibo de óile beci bec kom. Eén eén ciz ókkol asé, ARSA mazé lagaiyére, bídiyo ekkán lamaiyé, híyan tijari en hoiyé de, ebbar asúli goríyore lama foijjé de endilla asé. Asúli yián soóya. Zorurotolla. Hétolla hoóidde ki, riyel ham goró, asúli ham goró, asúli bídiyo 10 sekend, 50 sekend koumoré do, fotó no do. Hínor zoriya honó faida no óibo, fitna bade. Ar zibá bídiyo lamar, ite uitar uitar Bangladecór kissú midiya ókkolor giyattú bídiyo ókkol lamar. Óite fare, aij foijjonto aijó Bormar senelotte aijó ceña goijjé de héndilla nái. Táile hoódde ki híba eggúa hotá. Zeéñtte táibo, héeñtte biccác gorí felaiyum. Bormattú ceña goillé eriya biccác gorí felaiyum. Gorá foribó yó. Tóile añárar mudda mein pointor hotá héçe no. Mein pointor hotá de ki añára sulluk óiyoré duniyar muúntu zon. Mogor siti anollá fottí neta duñredde, endilla ekkán hóbor asé. Honnanolla duniyaye, Bormar CRHP de asé, zibá eggúa federal government bander. Héçe bútore góliyoré aññí uggúa government, federal governmentor fóñti de asé, añára así de. Ar gín, beggín batil en hoibólla beggín duñrer. Héçe no duñriyoré nizor koumoré zoma goríyoré duñronor mazé beggínolla faida óibo de. Ekzon háillaga no duñri. Bicí issá ekzon háillaga duñredde bicí. Ekzon háillaga en hoilé ek part duñredde riya. Aññí uggúa part, añár fiçottú 10-20 zon asé, 50 zon asé, aññí duñrir. Siti an loibólla. Héndilla ar uggúa part híba duñrer, lekin afosor mazé part beggún miliyóre uggúa partoré de mumikká di feçáibo híba no duñredde. Híba duñredde yián dahá no zadde. Zorurot asé, añáráre loiyóre duniyai ar no acó kena. Duniyair maincé ar no acó kena. Añárar neta iín loi, añárar koumoré loi duniyair maincé ar no acó kena. Kursi, kursi, kursilla maramari didi yián maincé ar no dekó kena. Yián bicí zorurot asé de. Waki koumottí neta, keta, gura, gara, dhoóñr, zai dhoóñr, zedún asé, ín beggúnottú buzón sa. Hunikiye bukor no, hunikiye fiçor no, beggín Rohingya koumor maa bafe foidaic goijjé de bái beradar ókkol héndilla. Aññí ká óitam, tuñí ká óito, aññí edde tuñí ki? Aññí ar tuñí. Aññí ká aññí óilam, tuñí ká tuñí óila. Añára dunú zonottí de ekana óna accíl de. Añára íba ói keno fari? Dunú zonottí ekúa foittó de cisí añára ói keno fari? No farir kiyá? Kucíc gorí. No farir kiyá? Kucíc gorí. Kiyá wokto héndilla aigiyói de. E 2 mac iín 1 mac, itará 1 mac thaim diyé de óite fare, bout kessú goijjé óigiyói. E 1 mac iínor mazé zodi añára mukammel cisí yián átai utai loi félai no fari de óile, yiánor mazé dakel, itará chance der de ottót añára age zaiyóre de asé, inoré kobul goríyoré, aga fañsá zodi bútore gúl garbo zodi óilla buzí no fari de óile, añárálla bóliyoré, de asé, añára hon duniyat foóñsim be ótudda no táibo, honó duniyai añáráre pa giya aní di no faribó. Nizor hók nize loi no fari de óile. Bekumor fúañti Allaye hoódde ki, Kuran Córifor ayat honó no, filhal aññí honó eddur mumikká no zai. Bekumor fúañti jonnotot no zaito hoódde. Murubbi ókkolor hotá. Golotor sáñte de asé jahannamot zabi goi hoódde. Hétolla bicí kucíc gorón, kiyé ducmon no, ar kiyé bicí dustó no. Bormar sorkar, militari sorkar, Rohingyar ducmon zedún asé, iínoré zará mare, taráiye añárar manúic de. Añára, onora maijjó de yián, kiliyar kiliyar goríyoré bidiyo do. Añára, onorar ekka piyar te asé ye, piyar onorálla furaiya dile bútore, lekin añára mukammal bafe, añára ekka biccác goríyoré, onorálla dile zane, Dile jane piyar de asé, ya ki asé de yáttu dabol, tripol barái faribán. Dua gorí faribán. Kucíc gorí faribán. Ador gorí faribán onoráre. Duar zoriya nosib bodoli zagói. Lekin vidiyo do, foto no. Sajisor mazé nuksan baade kiccú nái. Sirif faida hakikotor mazé, hasor mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ettefak beci zorurot. Ek mac iyanor bútore beci buddí, beci solafira, beci sistemor, beci solla mocarar beci zorurot. Zodi faille, ar no faridde óile, age age zendilla ói aiccé, abe piche bhi aisa hi hoga. Age zendilla ói aiccé, ehón anewala tó endilla óibo de, ódode. Goru no zora, andha loi hárahári.